Москварчу тӀеман коьрта комиссар Шипилов Виктор шен куьйга кӀелхьара комиссаршка ма-хуьллу лахде ГӀалгӀайчуьра а, Нохчийчуьра а кегийнаш эскаре кхайкхар аьлла дина омра халахетарца тӀеэцна шина а республикехь. Документо гӀалгӀай, нохчий Оьрсийчоьнан тӀеман ницкъашка ца эцар дузу оцу лакхахь хьахийначу къаьмнийн векалш тӀеман кечам вовшахтуху а, чӀагӀбеа процессан тӀеӀаткъам бар магийта йиш яцарца. Къилбаседа Кавказера схьабевлла нах 2011-чу шеран бӀаьста Оьрсийчоьнан Федерацин эскаре бигар минимуме дерзо йолчу Ӏалашонах лаьцна ду кехат. Лакхахь хьахийначу къаьмнийн векалш хилане а ца хилар ду дика, боху документо. Дуьззина кхеташ дац беккъа цхьа гӀалгӀай, нохчий бу буьйцурш я массо а Къилбаседа Кавказера кегий нах. Нохчийчуьрчу адамийн бакъонашна тӀехьожучу векала Нухажиев Нурдис дӀахьедина Шипиловн омра ца догӀу Оьрсийчоьнан пачхьалкхан къаьмнашца йолчу политикаца. И санна долчу адамашна хьакъ дац Ӏедалан урхаллашкахь болх бан, тӀеман министраллехь муххале а, аьлла. Цо бахарехь, цуьнан аппарата официалан дӀахьедар хьажо дагахь ю инарла прокуратуре а, Оьрсийчоьнан тӀеман министре а. Шена и документ дуйла Оьрсийчуьрчу салтийн нанойн комитетан Ярославлерчу регионан декъан куьйгалхочуьнгара Термер Аннигара хиъна, билгалдаьккхина Нохчийчуьрчу омбудсмено. Ткъа гӀалгӀайн хаамийн гӀирсаша, республикан Ӏедалерчу хьостанашна тӀе а тевжаш, даржийна Шипиловс бакъ ца до оцу кехат бухара куьг шенаг хилар аьлла. Дийцарехь, и къамел цо дина ГӀалгӀайчоьнан тӀеман комиссариатан векалца. Оьрсийчуьрчу цхьаболчу хаамийн гӀирсаша хоуьйту инарла прокуратура фейк кхоьллинарш лохуш хилар. Делахь а Москван тӀеман комиссара ца дина прессехула официалехь дӀахьедар. Цул сов Шипилов Виктора Къилбаседа Кавказера нах эскаре ма эца бохучу кехатан буха диллина куьг вуно тера ду цо кхечу документ буха яздинчух. Масала, Москва-гӀалин тӀеман комиссариатан а, Москва-гӀалин адамийн бакъонаш тергалъечу векала Потяева Татьянин а юкъаметтигех болу барт, 2014-гӀа шо, мангал-беттан 14-гӀа де. Кхета хала ду, стенна эш оцу кепара харц документ даржо, нагахь санна иза фейк елахь а. Тидаме эца деза иза доцуш Нохчийчуьра, ГӀалгӀайчуьра кегий нах, церан дукхалле хьаьжча, эскаре вуно кӀезиг буьгийла массарна а хууш хилар. Нохчийчуьра кегийнаш гурахь бен ца буьгу эскаре. Ах эзар стаг хуьлу вуьгург. Ткъа ваха хан, хьелаш а долуш хуьлу республикехь 80 эзар. ГӀалгӀайчуьра стохка бӀаьста эскаре кегий нах буьгучу муьрехь хьажийра тӀемалойн гӀуллакх кхочушдан 200 стаг, махкахь эскаре воьду хан йолуш 12 эзар герга хиллехь а. Эскаре алсамо буьгу кегийнаш Къилбаседа Кавказерчу кхечу республикашкара. Масала, ГӀебарта-Балкхаройчуьра, Къилбаседа ХӀирийчуьра хӀоранхьара эскаре гӀуллакх дан воьду шарахь 1000, 1500 жима стаг. Кегийнаш эскаре бигар лахдалар инарлаша дузу Оьрсийчоьнан тӀеман ницкъаш контракт кепе берзор. ТӀеман министра Шойгу Сергейс стохка далийначу терахьашца, Оьрсийчоьнан тӀеман ницкъашка буьгучу нехан барам 225 эзарна лахбелла, ткъа контрактхой кхиъна 405 эзарне кхоччуш. Делахь а Оьрсийчоьнан тӀеман ницкъаш цхьана декъана контракт кепе боларо ца гойту, стенна ца буьгу кхечу регионашкара а санна эскаре Нохчийчуьра а, ГӀалгӀайчуьра а кегий нах. Масала, луларчу Ставрополь-махкара хӀора шарахь эскаре гӀуллакх дан вуьгуш ву 6000 герга стаг, аьлча, Нохчийчуьрачул шийттаза дукха. Оцу хьелашкахь шатайпа ду Дагестанан масал. 2020-чу шеран бӀаьста республикера эскаре вахийтира тӀеман министралло 4200 жимах. Лурчахчул 1200 сов дара и терахь. Оццул дукха кегий нах эскаре кхайкхар тамашийна дара, 10 шо хьалха и барам бӀаьннашкахь бен хуьлуш боццуш. Нагахь эскархой оьшучул хьовсо а аьтто болуш хилла йоцчу республикан. Цхьана декъана Дагестанера эскаре буьгурш совбахар дозаделла хила тарло махкахь Ӏедална дуьхьал лаьттачу тӀемалойн болам лахбаларца. 2010-чу шарахь Дагестанерчу конфликташа бохьучу бохамах шайна зен даьлла стаг 700 хиллехь, шина а агӀор байинарш а, лазийнарш а лурчух бацара уьш 10 стаг бен. Бакъду, иштта лахделла гойту и тайпа терахьаш Нохчийчохь а, ГӀалгӀайчохь а. ТӀемалойн карах беллачу нехан барамаш хаъал кӀезиг бу шинхьа а. Амма кегий нах эскаре бигар сацийна ала тарлуш ду Нохчийчохь а, ГӀалгӀайчохь а. Хьалакхиъна чкъор эскаре даха лууш хилар билгалдолу нохчашлахь а, гӀалгӀашлахь а. Белхазалла лаккхара йолчу шина махкахь хиндерг мукъа а гӀоле хир ду-кх шайн олий хета кегийрхошна, шаьш эскарехь гӀуллакх дина бевлча. ГӀалгӀайчуьра а, Нохчийчуьра а кегийрхой эскаре гӀуллакх дан бигар лахарчу барамашкахь латтар, иза, гарехь, тӀеман ницкъийн а, Оьрсийчоьнан политикан урхаллийн а позици ю. Патриотизман риторика а, Къилбаседа Кавказера конфликт кхоччуш йирзина яьлла бахар а даржийна дийцахь а, Оьрсийчоьнан Ӏедал ца тешачух тера ду регионерчу къаьмнех.